Thenu uko tashü di uko Niepuu kerüsuo nu kepekrolietuo we, puotei pie unie tsüshüya. Sede tsali khu 233, 233. Ngulie la ro pete keze sie thalie di kelielietuo. Jisu u kekhrie dze si pie kide u nei ga. Ndu thie kechachie rei Jisu zho kemhie zo. Kephumako rhalie mu kechü ro kerhulie. Mia nu thu penuo kevi bu zazayie chülie. Ndu thie kechachie rei Jisu zho kemhie zo. Mha pete kedi zo shierei Jisu we lielho. Jisu tsheliecie, Jisu tsheliecie, mha pete kedi zo shierei Jisu we lielho. Puo kijü nu lhou chü ki mia chü keshü ro phi. Cierei u mezhieko puo die khe nu vo zotuo. Miapfü puo puo bie keshü lashü ro keliemia. Cie zorei puo bie liero theja ngulie zotuo. Ndu thie kechachie rei Jisu zho kemhie zo. Mha pete kedi zo shierei Jisu we lielho. Jisu tsheliecie, Jisu tsheliecie, mha pete kedi zo shierei Jisu we lielho. Puo kephouma mia khrietho, cierei nieko kieya. Nie vor di puo mhodzü nu nie kejo praliecie. Thiedzü miapfü puo ki pukeshü mhie nie ki rei, a rei nie pejolie lho, puoma la hie siya. Ndu thie kechachie rei Jisu zho kemhie zo. Mha pete kedi zo shierei Jisu we lielho. Jisu tsheliecie, Jisu tsheliecie, mha pete kedi zo shierei Jisu we lielho. Nieko pezie ba phre lalie rei vi. Ketho die phrüshüketuo kerieu, Enoli Thenukhrie Tsikhanuo bu Ketholeshü kevü phrüshütuo. Süsieu Dr. VB Tunuo Sachü bu Ketholeshü kesau phrüshü, unie Niepuu die phrükeshü sie kecha nu Eno Neisalie Keretsü, uko pastor chükevor bu puotei setalie ituo we. Zapu se bu kesüso di puotei selietuo. Pfü nunu 28. Samuel kerieu 1, khusokhu 9 nunu 28. Va puo uko Shilo nu mhacü mhakrie tsilie tse, Hana sielie sidi puo khapie Jihova mhodzü nu shü. Hateiki Eli zievou Jihova rüsuoki kikha chou sieki theba puo gei ba. Süki hapfüe puo nou suo seta, mu puoe Jihova ki kecha chü di krata. Tsiu Hanae Jihova ki rüse di sie, Hei, krodiko Jihova, no n kituopfü mezhie rükrashü mu mehoshü, tsiu n kituopfü rükra mota mo, sidi thepfunuomia puo a tsüshü liro, a puo bu puo rhei chie puo se ketso, Nazirmia chü di pie Jihova tsü lashü zotuo. Puo bu zu morei kemelou vie puorei krielie lho zo, mu tsüpfü pie puo tsü gei shülie lho zo. Tsiu puoe Jihova ki cha ba zota, mu süki Elie puo tie meho ba. Hanae puo nou nu cha ba, puo tie mele ba derei puo pfhephra si mo. Süla Elie puo meze ba nhie icü leta. Sidi Elie sie puo ki, No kichie puo meze batiya ga? N zu khawaliecie. Sitse Hanae sie, Molie, a Niepuu, ae thenou suo tuoyakezhapfü puo le, a zu morei zu kekuo krie di meze ba mo, derei a nou lapie Jihova ki rükhro balie. N kituopfü se mhatho kemo thenou kecü leta hiecie, ae kemezhiekecü mu thenou kesuo pete la Jihova ki rükhro balie. Sitse Eli puo ki, N nou mene di votalie, sidi Israel Kepenuopfü Jihova bu no puo ki kechau chüshü n ketsüu chücie. Sitse puoe sie, N kituopfü bu n mhi ki n khriepfükelie chülie thienyü, sidi thenupfü vo mhacü mhakrielie, süsie puo thesuo sa mota. Süsienhie Elkana mu puo kinuko siezilie di Jihova rüsuolie di Rama nu uko kinu la vorta. Sidi Elkanae puo kimia Hana sishü ru, Jihovae puo va rükrashü. Sidi Hana nuonyi pfülie, di thepfunuomia puo penuolie, sitse puoe puo za pie Samuel chülie, di sie, Ae Jihova ki puo chalie ze ru. Siro süsie cie, Elkanae puo kinuko pete ze di, teicie kepra Jihova ki rüsuo khashüyakezha tuoi, mu puoe phrakeshüu chütuo kho, derei Hana we kho mo, mu puo nupfu ki, U nuoyo khowa kemo chie a kholie lho, mu puo khowata ro, süze a puo ze kho Jihova mhodzü nu shütuo. Sidi puo rheichie puo bu sünu batatuo. Sitse Elkanae puo se, N dzü ki viecü chüliecie, puo kholie vita kemo chie kinu balie, mu Jihova bu puo dieu chüshüliecie. Süla thenupfü kinu bata, sidi u nuoyo khowa kemo chie puo theke bata. Süsie puo khowata tse, puoe u nuoyo medzü phi zorei zelie, mu cie se keta pedonuoyo puo, thulha rhado 10, mu khubezu chüzhü sü puo icü selie di, Shilo nu Jihova kiu nu vor. Siro unie pedonuou dukhrilie di u nuoyo ze Eli mhodzü nu vor. Sitse Hanae sie, Hei, a Niepuu, no rheiketuo tuoi, ae thiedzü miapfü puo n mhodzü kinu, a Jihova ki cha kethapfülie. Nuo hayo ha la a chashü ru, Jihova a kecha chüshüte, süla a rei tsie puo khapie Jihova tsüshüzhie, puo rheichie la puo khapie Jihova tsüwate ho. Sidi süpfüe süki nu puo khapie Jihova tsüwa. Niepuu bu japie puo die phrükeshüko mhoshülie thienyü. A tsiedo phrüshüketuo liro, Mathi thutsü. Süki pethakelieko Jisu ki vor di sie, Teigei kedi nu suomia se kezhatho tuo ga? Sitse puoe nhicunuo mia yopuo kielie di sie, puo bu uko donu balie. Sidi sie, A nieko ki pu toushütuo, nieko rüdilie di nhicunuomia kemhielie kemo sie, nie mhakipuorei teigei kedi nu lelie kenjü zo. Kehoupuorei puo chü kerünuo pie nhicunuomia yo hayo mhiekelieu, teigei kedi nu kezhatho we. Siro kehoupuorei a za nunu nhicunuomia hikecü yopuorei zelieyakezhamia a zelieya we. Tsüketso, Niepuu bu japie puo die phrüshükecü mhoshüshü thienyü. Keze di kecha chülietuo we. Hei, tei keba, hieko Kepenuopfü Niepuu Jihova. Tei mu kijü chükeshüu mu sünu ketuo pete chükeshü Niepuu. Hie themia nuo ha no n thuo n rhei nunu chüshükecü hieko n die nu silie. Thie no hieko pethe pelhoupie kijü nu shükecü, hieko bu n rhei nunu n thejako se di, n mhie di, n mhasiko, n doko se di lhoutuo di no hieko pethe pelhoupie kijü nu shü. Derei Niepuu hieko n theja kevi khe pie hieko vie chülie rei, hieko n rhei nunu chüpfü zo shierei, n rhei kemo pie themia nuo pekie. Hie n theja keviko pie hie kechu chüpfü rei, se di n lie chülie si mo. Hieko kidepuorei mhodzü nu jo mu, mu n theja meli di lhoutuote shi, no mia puopuo kecü thachü peteko siru. Hieko ngumezhie di, hieko kejo vashütuo kemo sie, hieko thuo hieko kitsatie nu thedo puorei se di n medo n theja ngu lalieketuo ba mo. Süla tsiedo rei hieko n mhodzü nu nuo kecü di n ki hieko mezhie moloya we. Hieko ngumezhie di kekrü kedituoketa, kephouma nunu n thepesuotuoketa, hieko menguko nunu talie lho di, thenu kerüli jü di lhoutuoketa, hieko kelhou ha n mhodzü nu no mia puopuo kecü peteko siru, hieko ngumezhie di hieko kejo va pie hieko tsücie. Hieko bu sidi teiso ha rei ze di n theja kesa pfü lalie di, no hieko bu n theja kepfümia chütuo di no hieko pethe pelhoukeshü thejako pie hieko vie chü di, cha hieko thetse nu, hieko kikru hieko tse nu n lie chü tha di n ki kevormia chüketuo la, hieko ngumezhiecie di n ki hie mezhie moloya we. No japie hieko ketsü, n kehou nu hieko bu mia puopuo kecü n kepelemia chü di keze kro di chükelie peteko la rei n pezie. No n kehou sedekeshü, n kehou bu n thejako se di n lie chü tha, n ki kevor tsotuo di no n kehou sedeshü. N kehou bu Niepuu n kepele nu n khrüprei di, n kekhrie ngukemezhieko pie n zhapu chüketuo no pie n kehou peleshü. Thie n kehou nunu no theja kevi kekra khakeshü, themia kekra bu n dieliekevi zatuo di praketako kelhou la n pezie. Themia kekra no chü penyishü di u kishükinyiko pie n lie chü kevor kikru süko kelhou süko la rei n pezie. Kelhou kevi khapie tsü di süko se n khrüprei di lhou di theja kevi se hie rüna nu lerakecü, n kehou nu vorakecüko la rei, uko kelhou la rei n pezie. Mhaphruo kekreikecü kevi kekra khashü di se n zhapu chü vorkelie peteko la rei n pezie. Niepuu, tsiedo n die phrükeshü nu Sara puo khapie n tsü, puo kelhou pie n mhodzü nu shü di n kiu mezhie melokeshü, noe japie puo ketsü. Thie hieko mia puopuo kecü rei ler di n mhodzü nu hieko nunyü, hieko kemengu kekrei di seler n mhodzü nu n rüsuo mu n ki hieko mezhie melo zhie. Japie nuonuoko tsü di nuonuoko bu n theja keviko se di no kikru pie u pelekeshü, ketsa kekra, Niepuu se u pelekeshüko, ketso pie chatha ze, kijü hanu zha huoyo rei kelhou ki rünu kemoko se la vorta monyü, kerünu chü tha di n ki volieketuo la, noe pushü, khunhie puo no pie hieko pelekeshü, kerheiroko rübei zo monyü, theja pie hie pelekeshüko se menuo di lhoutuo di n ki kevo nhie, noe süko ketso latuo. Khakra pie tsü pekrakeshüu ki chakratuo. Siro no kerheiro pie hieko pelekeshüko ze phre vor zhü zo nhie, kidi huo pekawata ga, huo ze vor mota ga no situoie. Hieko mhale mo di kijü nu kemenguko se di huo peka tuota mo kishi, huo bu hieko siemedzielie kenjükecü chütuota mo kishi. Situota ro hieko ngumezhie di thenu rüdilie morokesuo keteiu te, kelakelie teiso te, no hieko bu thenu rüdi pie n tsü nu sie, hieko bu tsiedo hieko khapie n tsü di kekrü kedi tuota rei rüdilie, kelhou kesa se di n lie chü lalie. N theja pie hieko tsükeshüko se menuoshülie. Huoniehuo khrielie, huoniehuo ngumezhielie, huoniehuo la lelie, siliekevi japie nuonuoko peteko tsücie. A Niepuu, hieko thachü süno si phre ru. Hieko ngumezhie di hieko khro kesa lashücie. Niepuu hieko kelhou pie n dzie nu n peleshüwe. Tsiedo no jakeshü nuonuoko kekra bu ler di mhodzü nu kengu di n rüsuo sedeliete. Huomia u mese nu zhapu chüshüte. Huomia cierei la shie di u mese nu zhapu chütuo. Thechü haki nu zhapu kekreikecüko se par n za chü kemeyieketuo theja se vortuo. Chükelieko mho ki jashü mu chüsa voketuoko ki theja kesa pie hieko peteko tsücie. Nuou n kituo kepethau vi pralhou, n die no puo rüchükeshü dieko se vor, n die di se kezatuo. No puo khrüshü, mu nuonuoko bu kerünyü nu liepie u vie chülie, se u chathakelie, se di lhoukelie, n theja shikecü bu, tsiedo nuonuoko mia u kecü kelhou ki vorcie. Niepuu hieko thachü süla, hieko kerüsuo kehouchieko pie n dzie nu n pele lashücie. Hieko ngumezhie di, japie hieko rüsuo tei hau nu, mia puopuo kecü peteko rei tsüshücie. Hieko kekhriemia kekra vor puotei ha tsolie mo di, kijü ze kekhoketa, hieko kekhriemia kekra vor tsolie mote. Kikru huo süko la thenou suo thedzü zi ba, derei no süko nu thu peluoshütie ru, pie n dzie nu n peleshü we. Hie kekhriemia kekra kechükenyü chü di, n mengu rei n ki nu vor nyü rei, u bau zhü nu kechükiko nunu n kekhruo menguzhie. No japie uko tsücie, no uko rüguliecie, no uko khruoshücie. N medo ro no uko chü kesorho lashü zotie. Morei huomia bu haikecü puo se di, kikru kekra, kikru nu kerheiro kekra teshüpie, n kedi nu shüketuo mharhü nyi ro, no u bu pfüliekevi kekuo pie u tsücie, u khruoshücie. Niepuu hieko keze di n rüsuo voketuo nu, hieko ngumezhie di, hieko kerünyü nu rei, hieko khruoshü di hieko bu, hieko dojü kesakelie teiso chü, thenou kenei thenou kemengukelie teiso chü, dojü kesa lakelie bavüdo chücie di hieko kehouchie pete pie n dzie nu n peleshü di, mhako se di a rhakelie, Nazaret Jisu Khrista za nu Niepuu Jihova n ki a mezhie moloshü we. Amen. Tsie mechüu, ketherü di ketholeshü phrükecü teiu balietuo. Tsiedo phrüketuou liro, Mhasidie thuthe 16, khuso 1 nunu 15. Mhasidie 16, 1 nunu 15. Chümeyakezha kemhie di khuso 15 nu kerlie liro pete keze kemetha phrütuo. Thuyie kesatho nu puo lha 769 nu ba. Mhasidie thuthe 16, 1 nunu 15. Puo tsügei tsayieu. Themia kelhou zhorüli dze mhasidie. U nou se mharhükecü themia gei ba, derei u me se mia die kelakecü Jihova kinu vorya. N mhathoko khapie Jihova ki shülie, sitse n nou keleko chülietuo. Jihovae kelhieyakezha kehoupuorei rütseya, si tuoliecie, puo bu siazha chü motalie lho. Seyie puoe Jihova nei chükelie ki, puoe puo ngumvümia chüpie puo ze kezevilieya. Themia nue puo cha rhü baya, derei Jihovae puo phichako thashüya. Rosükhu puotoukecü Jihova vie, likhuo nu kemedzü cieko pete puo mhatho zo. Kedimia kemiatho tie u neiya, mu ukoe die puotou pushüyakezhamia khrieya. Kediu puo dzüzie keba gei kerhei ba, mu puo kenie bayie tirü kemhie zo. Niepuu bu tsüko geinu japie uko pete tsüsashükelie chü thienyü. Ketse nu zhapu chüshüketuo, mialipfhe puo Dr. Medongulie Tsikha kinu rünyülietuo, süsiu nuoranuoko la theja kecha Dr. Kuvilie Sachü pastor bu puotei se lalie ituo, keshüso di zhapu tei selie rei vi. A vienya a khrie di se keba pete rei, thepu kelie vie phre mu a vie mo. A bu se a kelhou va pezie nu tsü la zo, a bu le lashücie a Niepuu. A bu tsie kenuo le lashü nu chaya, no a süphrakeshüko a bu le lashücie. Rükrashü a tha chü mu le motaya, a bu le lashü kekhrie Niepuu. A kevi kechü la Jisu ngulie mo zo, a la puo bu rüzako rei pfüte. Puo thuo a sü chü sieketuo kedalieta zo, puo a kekhrie a si tsolie lho. A bu tsie kenuo le lashü nu chaya, no a süphrakeshüko a bu le lashücie. Rükrashü a tha chü mu le motaya, a bu le lashü kekhrie Niepuu. A bu le lashü kekhrie Niepuu. Nuoranuoko la theja kecha tei, uko deaconko nieko pezie rei haki khorlie perie tuo mo. Süze nu nhicunuoko bu khor, u krünuo bu u ze khor haki thakelie chütuo. Pastorsko rei sa zo. Nieko nuonuo ze haki ha khorlietuo mu. Uko mele kra mebuta zorei, nieko kerei mo di, thasolie di uko keze kecha teiu selietuo. Hatsa sa phila. Line kenie rei chülie rei. Kerei hake rei parta rei. Ukepenuopfü, puo theja kevi se u kehou kecü la Niepuu pezie we, ketho die puo phrülietuo. Süsiemia puo bu puo dzie chapie uko gei shünu, kechashü sünu di nhicunuoko ze puo ki vor, sirei pethakelieko süko kerhieta. Derei Jisu sie, nhicunuoko bu a ki vorlie, uko khahiecie, kekreilamonyü teigei kedi haitsüko vie zokecü la. Sidi puo puo dzie hapie uko gei shüshü di sünunu tuolata. Uko pastors, deaconsko keze kenourei di uko pete sünu keze mechü kecha chü di, thie Ukepenuopfü japie u kehou kecü nhicunuoko la kecha chülietuo. Haleluya, kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, n kekhrie ngukemezhie, n kevi, n kedietho la n pezie we. Kekhrie kemesa Niepuu, no thie hieko khrie ngumezhie di, kerheiro hacu hade puo se di hieko tsükeshü. Thie Niepuu no kerheiro hacu hade puo khapie, o Niepuu n kehou chü penyi pekrakeshü, n kehou chü penyikeshü, n kehou bu thie nhicunuomia hako ha kelhou geinu, n za tsheliekevi, thepfuliekevi, u neiliekevi, a Niepuu hako la n pezie we. Kekhrie Niepuu no nhicunuomiako bu n ki vorlie nu di pushü, uko khahiecie, uko ze a ki vorliecie, isishü. O teigei kedie hako vie zokecü la di no pushü. Kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, thie Niepuu nhicunuo hako ha bu n khrüprei n die ze nu lhoushükelie chücie. Nhicunuomia hako bu Niepuu n mhasi ketho nu lhoushükelie chücie. Nhicunuomia hako bu kevi kesorho se di, n theja se di lhoushükelie chücie. Kekhrie Niepuu thie n theja kevi nunu kerheiro hacu hade puo n nuonuoko dzie nu vorliete. Derei Niepuu kerheiro hieko dzie nu ba mo, no japie hieko kecü, Niepuu no n thuo meza mezhü shütuo mo liro, no n thuo khashü, no n thuo meza mezhü ze vo sü motuo liro, hieko kevi kekuo puo nunu rei hako meza mezhü pie, o Niepuu se shierlieketuo hieko dzie nu tuo mo. Kerheiro hako se balieketuo hieko dzie nu ba mo. Khunhie bapfü dorei uko kerheiro chü pechalieketuo, chü pevilieketuo hieko gei tuo mo we. Kekhrie Niepuu no khashü ru, no ngumezhie di meza mezhü shücie, no ngumezhie di u mhodzütsa u teisoko gei, u teisozhau bapfü do u teicieko gei, kenei nunu theja khashü di, n nuonuo Niepuu hako ha bu n khrüprei n die ze nu lhou vokelie chücie. Miapuorei bu kechükenyü va di Niepuu, theruo kesuo ze kesekawa chü hiecie. Kekhrie Niepuu themia huo u mezhie nyiya me, nhicunuomia hako ciedo Niepuu, n mhodzü nu kevor hako u mezhie kenyi huo nyi liro, Jisu za nu no süko rei chü kesorhoshü di Niepuu uko bu kevi kesorho se di, o Niepuu n khrüprei nu lhoushükelie, no kekhruo kekuo ngukemezhie khashücie. Kepele khapie uko kelhou gei chüshücie. Jihova khrüprei khapie uko melou nu chüshücie. Niepuu uko nuoranuomia, derei Niepuu cie uko kelhou nu, uko development stage, uko memia shierkecü, mhasi nu, ruopfü nu Niepuu, cie cie ki nu Niepuu, mha kekra uko kelhou nu, uko lhoushüketuo teiko, Niepuu cie ki Niepuu puo mha kekra, uko kelhou nu kekrei kekreikecü rüchüshükecü tei ru, no ngumezhie di Niepuu u melou nu u rüchüshü u khruohishü di, uko bu nu uko development stage kekratho tei hau nu Niepuu, n die ze n khrüprei, Jihova khrüprei khapie uko melou nu thukelie chücie. Niepuu sidi uko bu khunhie puo shie di, n zhapu kevimia chükecü, pehü peyu krüta kevimia chükecü, Jihova lietho kevimia chükecü, o Niepuu thie n kehou khrükemetikelie, ramia la theja chükelie, u krü nu va pemvükelie, u krü bu nu u la u neikelie, no Niepuu khrüprei ngukemezhie theja khapie, n nuonuo hako ha kelhou gei chüshücie. Kekhrie Niepuu hieko kevi kekuo puo nunu rei, bavüdo puorei uko kerheiro se balieketuo hieko kekuo ba mo we. No ngumezhie di no khakeshü tuoi, meza mezhü se vo hieko tsüshükelie chücie. Kekhrie kemesa Niepuu no japie thie u krü kechünuo pete kelhou gei rei chü di, u krü kechünuo bu shierei Jihova khrüprei pie, u nuonuo petha, u nuonuo se shierliekevi, ngukemezhie kekhro khapie u krünuo pete kelhou gei rei chüshücie. No japie n kehou ketsü la kethezie pie n tsüya. No japie kikru nu keshü la kethezie pie n tsü di, Jisu za nu Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Niepuu bu japie nieko pete tsüshükelieu chü thie nyü. Uko bu kieta vi ro vi ta hie. Kepenuopfü thejako la Kepenuopfü thezieya we. Tsie Niepuu za nu khakeshüko kengulietatuo. Deaconko bu zhapu mhatho hanu kekhruohishütuo. Kengukelieko se haki hako thalie mu süsiu Enoli Thenukhrie Kesiezie deaconpfü bu kethezie pie Niepuu tsükelie chütuo we. Kepenuopfü thezielietuo we. Teigei ketuo, kekhrie, n chükepfü, kemesa, kerhei a Puo, bavüdo hau la hieko kethezie se di n tsüya le. Hieko mia puopuo kecü rüguo khruohi kela la ze tuo di, hieko bu tsiedo rei la ler n rüsuo n zapu chü lalie bakecüko la n pezie. A Niepuu, hieko thie thie kelhou nu se di, Niepuu thie kevi keshürho rei chü, hieko nei di keze, Niepuu, kehoupuorei chü di hieko bu, hieko neilieyakezhako, n zapu chülieyakezhako la n pezie. No thie thie se morokesuo mhaphro puorei kekreikecü nu pie hie ketsü, haha peteko la n pezie we. Hieko n rüsuo keler kemhie, hieko no pie hieko ketsü, hieko süki rüka ketuo puo se ler n phi nu kenguliete. A Niepuu, no n thuo ngumezhie di, haha chü penyi pekrashücie, hakoha se di n kedi chü pezaliecie. N nuonuo n liethomiako bu hako se di thie ruopfü katatuo kezhü puorei rüguo la pie vor n kedi nu shülieketuo la, no n thuo ngumezhie di, mhaphro mhasü hakoha mho gei n theja khashücie. Tsiedo u nei sie di thie chalie kechü nu kekhruohi kekhoyakeshü peteko mho gei jashücie. Hieko bu Niepuu hieko kishükinyi pie n tsüshüwa di, Niepuu hieko bu hieko kelhou hau se di n tsülie si mota hie, derei hieko bu hieko nou pete se di n rüsuo, hieko bu hieko chü kerünuo pie n phi nu shülie di, n theja mia puopuo kecü gei balieketuo la n bu hieko kerheiro peteko rüguo kekhalie, hieko bu sidi tsiedo rei n pfhe n dieko rünyü di n theja n kekhro ngu phrekelie chücie di, hie mha peteko pie n phi nu n pele kesashü di, Jisu Khrista za nu n ki ngukemezhie kekhro theja cha di hieko mezhie meloshüte we. Amen. Enoli Sorhovinuo Mepfo, Associate Pastor bu kepisikecü teiu seshütuo mu süsiu, mia kra pfhe puo, Eno Kesau Kesiezie mu puo zeko bu zhapu chü lashü ituo, kesuoso di puotei selie vi. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Kemesa kiya chüketuo la pesikeshü. Late Mhaleneilie Sorhie mu thenuko unie nuou, Eno Thejazhazelhou Sorhie mu Eli Metseshüle Rakho, rüyo zha 7 nhie khinhieluo ba 12 ki BMC Convention Centre nunu kemesa kiya chütuoya. U tsüphrü pete bu vor japie unie tsücie di kikru kitsa nu pete kieshüyawe, kecha nu kikru va rükra bacie. Tsiedo nuoranuoko la theja kecha nu kerheiro 39 vor kepekrolie. Tsiedo Enoli Vizolenuo Michio mu Enoli Neilaze Mepfo unie ki ketsoshü. Zha zhü kecha kehou teiu nu kechükenyü chükebako la kecha tei batuoya, pete bu vor di u kekhriemiako la Niepuu ki u mezhie melocie di kieshüyawe, kecha kehou tei ba pengou. Vorkezhü Niepuu zadu Dr. Rukuvilie Sachü, Pastor, Niepuu die se zhapu chüshütuo. Pete bu vi mu shürho ba di kerüsuo nu la vor kepekrocie di pete kieshüyawe. Khedi die se parte mu pete bu nieya pie phrelie nu chashüyawe. Pete pezie. Ketse nunu uko ze Kepenuopfü penuoko vorkeshü la uko pezie we. Pesikecü keshü kemhie di du tsiedo Niepuu die se di kezashüketuo, eno Vipralhou Kesiezie krüde kehoukeseu tsie puotei pie puo tsüshüya. Tsie phichü parta zhie la, leshükhu kezhau se morosuo la ko, tsiedo mhanyau se di kekhrei di a thate. A ketho die puo phrüshü di uko thie teisozha hauha Khristamia kikru za du do. Teisozha hauha nuora nuomiako la teisozha cü uko rhie pekreikeshü hau se di Kepenuopfü tshe thezie mu Kepenuopfü die rei pie zapu chü votuo. A tsie phrüshüketuo liro, tsiedo uko ketho die keweu nu phrükeshüpfü Samuel kerieu thuthe 1 khusoku 27 mu 28 hau phre pie keza la sashünyü. Samuel kerieu thuthe 1 khusoku 27 mu 28. Nuo hayo ha la a chashü ru Jihova a kecha chüshüte. Süla a rei cie puo khapie Jihova tsüshüzhie. Puo rheichie la puo khapie Jihova tsüwate ho, sidi süpfü sükinu puo khapie Jihova tsüwa. Sietse nunu Kepenuopfü Jihova thuo Eden ziu nunu thepfumia puo mu thenumiapfü puo chüshü. Sidi unie bu kezekimia nu puo chü di kikru sedeshü. Kepenuopfü japie Adam mu puo kimia Eve unie tsüshü. Nie si vülie mu krolie di kijüu kechu chülie. Sidi Ukepenuopfü unie nuonuo pelhoupie unie tsüshü. Mu sütuoi di, Ukepenuopfü jakeshü kemhie di, Adam geinu sede di themia thie kro sier di kijüu kechu chülie di thie sü penyülie di lhoutuote. U krünuoko kelhou teiki uko dze le kesa lashükecü themia ha teiki ha nuolhou tsa phi bahurei u Tenyimia. Mu süla u krünuoko ha themia kelhou hauha mehou mengu thor vor. Mu süteiki sü kikruko dze le vokecü kikru pete nu rei Kepenuopfü japie u tsükeshü kemhie di themia tsüphrü kra phi. Themia kikru u thuo, u thinuo nu shierei, u zanuomiako shierei le bakecü kikru nu mia nuonuo kechü mia pengou nunu vo di mia 10 morei huomia liro mia 10 kezie rei sidi keze kikru za sese di keze kikru chü di lhou vor. A rei kikru hieko mia 10, hieko krünuo nuonuo chü di lhoukeshür kikru sikecü puo nunu lhoushür thenumia die mu hieko thepfumia, thenumia sorou mu hieko thepfumia die di hieko mia 10 hieko krünuoko nuonuo chü di shür. Hateiki u krünuoko uko kemehou kemenguthoko liro u nuonuo krakelie, seyie kevi pelhoukelie, mu u cha u ro chü pevikelie hakoha mengu di lhou vor. Mu süla u krünuokoe themia kezha kecha, kemetsa kemekhro, thetsa thebie kevi, u lhe u lhou vi, mu zivi siro mese medekecü themia kelhou hakoha mehou mengu phi vor. themia kedietho yie pelhoukelie haha, mehou mengu phi vor. Lietholie chüko chü pekralie di mha süko chükelie pie mha kezha chü vor. Kitsüki rei pekralie di mha hako pie uko kelhou nu mha kezha chü vor. Lie kijü khrü pekralie di süko sü khapie u kinyi kezhatho chü di lhou vor. Mu süla u krünuoko kelhou teiki lieshü liro themia sükemhiemiako pie kenei keremia chü di lhou vor. U krünuoko u teiki nu die puo u ki pukecü, teikijü rüdi vorte, di süsü puya. Puoca nu uko kelhou teiki mha kekra si mu ngua kemo, uko nuonuo kelhou teiu nu mha kekra rüdi rüli vorketa la nu, u krünuoko thiedzü siyakemo hako ha, mha kekra vorte, teikijü rüdi vorte ho, di süsü u ki puya mu sü liro u kelhou teiu te. Mu hieko kelhou teiu meho lashü liro a thuo le bakecü hieko generation nu, hieko kisükiya chülie, hieko kelhou keselie di hieko nuonuo mia kenie moro mia se sicü pekrata. Mu puoca hako liro, ca puo liro family planning. Süsie ca kenieu liro u krünuoko teiu nu ha uko kijü nu zo shierei mha kejü puotei kerietho tei puo nu lhou. 1900 teiki, uko 19th century, 20th century teiu nu lhou mu hateiki ha economic depression, kijü nu terhü kerieu, kenieu, süsie vor di uko Nagamia kijü nu liro Nagamia rhü. Haidi themia lhoukecü, themia kejü ketsopfü, kezie kere kemichie, hako ha rethorkecü ze kese kengu. Mu süla, we rei süko sü si mu ngu shie mu süla hieko kelhou teiu liro, u nuonuo kra thorketa sie, u nuonuo kese khruohi kezhüde keselie mota di, u nuonuo bu mia mehou mengu di lhoutuotatuo mu di, sünunu hieko nuonuo, süsü petsatakecü, kenie moro setakecü süsü, puoca sükeshü la hieko nuonuo süsü tsa selerta. Süsie u nuonuo sierkelie pete bu leshü phrüta, u nuonuo leshü phrükelie pete bu lietholie chü hako ha pfhü di kam chü phreta mu sidi, u krünuo chü vorkecü lietholie chüko liecie lerhei mhatho hako pete khawata hako ha se kemeyie mota sidi, uko lie kijü hako rei pete kekho va, bie perakewa shikecü hieko teiki shikecü kra se vote. Themia kelhou mehoshücü sidi cie teiu nu themia u nuonuo rei ngukelie, tsa seta, meti seta, siro cie hai zo di, themia kese kerilie zo shierei, u kisükiya chülie zo shierei, u nuonuo rei lhou rei liekemo, mha kemhiekecü kra se parta. Puoteiu rüdi rüli vorta, themia kelhou lifestyle hako ha rüdi vorta, la hidi themia uthuo geinu rei u nuo rei lhouliekemo hakecü tei rei ze keseta. Mu süla nu adoption hakemhieko mia nuonuo pie u nuonuo chükelie. Morei cie teiu nu liro surrogacy. Mia kekreimia bu u nuonuo pethe pelhoupie u tsüshü mia zha khrü di chüpie u tsükecü süko sü rei chü parte. Siro cie teiu nu themia pete leshü phrüta, themia pete u mhatho mhachü lietholie chü u kasükam hako chüketa la, merei thorta sita di u kisükiya rei chü mokecü thenumia rei thepfumia kecü nei seta. Derei thenumia mu thepfumia kisükiya chü morei keze lhou baketa, keze puo chü baketa. Mu hako ha se kekramia die nu live-in partner, morei cohabitation. Mha kemhieko rei parta zhü. Hau ki rei u dzü zikro kecü kro puo, uko donu vorta zhükecüko liro, thie mha culture, zisuo sekecü, lhe nu zo kemo, homosexuality, lesbian, morei LGBTQ, lesbian, gay, bisexual, queer mu transgender. Mha kemhieko uko rei uko mezhü ba sidi, thenumia mu thenumia keze lhoukecü uko mezhü nyi shi, thepfumia mu thepfumia keze lhoukecü u mezhü nyi shi di, thie hakemhieko ha uthuo u donu zo shierei, kese kereikecü hakemhieko rei kra se parta zhü. Derei hau ki rei uko tsie thedze kesatho, tsie thie nu si pekratho parzhükecü puo liro mha u dzüzi thor mu kemerie thorkecü puo liro artificial intelligence robots. Mhanya pie themia chülie. Mu hako ha chüpie themia mhie tuolie zo. U rhei zivi pie kemerie, u rüchülie, cha tuolie, u lietholie chü hako pete chülie. Mu thie themia kekra, thepfumia rei themia ketho, thenumia ketho lie mota. Mu sidi AI robots hako ha, thenumia merhei kezivi tho hako ha, kedalie di süko khrüpie u kimia chü di, u kimia nuo chü di süko ze lhoukecü hauha chü dojükecü hakemhieko sede par bata. Thenumia zo shierei, u kisükiya cha mo zo shierei, AI robots hako ha khrülie di thepfumia u keneimia u rhei kezivi, sikecü kro puo rheilie di, hako ha khrüpie u nupfunuo chü di rhei lhouliekevi haikecü, thie culture mha kemhieko kijü nu lhe nu zo kemo, Kepenuopfü ngumetsükecü, kemeriekecü hako ha, thie kijü hanu ha culture kesa hako vorta zhü. Hako liro dark culture. Hakemhie di thie kijüu kemerie thorkecü, themia mha kesuo chü zo shierei u kerei mota, menga mota, mu hakemhie di kijüu rüdi rüli se vota zhü, mu Satan bu nu hakemhie di themia kevü kebu, u kebu, u kevo sekecü di, mha kesuo cha, kataketuo cha nu vota zhü. Süla thie kijüu hakemhie vota liro, kijüu mha kesuo kitsatie metsita di, Kepenuopfü bu mi pie kijü hau thewaketuo tei süsü pfhe keba, sü mhie kecü sikecü tei puo nu, khrükhriekemo kemichietho tei sikecü tei puo nu, uko lhou vorta zhie we. Sietse nunu Kepenuopfü japie themia tsü di themia bu kro mu thelie nu di süsü japie themia tsüshü. Themia bu sidi kijü penyülie di lhoulie nu di japie themia tsüshü. Kepenuopfü thejau se di thie kijü hanu themia nuolhou kro se parte mu cithie teicie therie ki kijü pete nuolhou phrüshükecü 8.045 billion. Billion 8 di lakhi 45, cithie teicie therie ki, di teicie 2023 teiki kijü billion 8 zie kra partakecü süsü pushü mu sünu Indiamia puo nuolhou kekratho chü parta, Chinamia ki krako khota 1.42 billion, haha, krako parta shi. U Nagamia nuolhou leshü liroko thie estimated 2023, cierei 20.73 lakhs, lakh 20.73 ki mese bakecü zo. India nu nanyü kekreikecüko nuolhou mehoshü liro Hindumia nanyü kemejiko liro crore 111. Muslimmia nanyü pelekezhako liro crore 22. Christianmia chüyakezha India nu 3.22 crore se di lakh 22 mu Sikhko nanyü mejiyakezhako 2.38 crores. La, crore 2 di lakh 38. Hakemhie di u Nagamia nuolhou peteu rei siro Christianmia nuolhou peteu zorei thie India nu zokecü we uko nuolhou tsa thor bate. Thie tei mu kijü chükeshü Kepenuopfü Jihova puo themiako bu krolie nu sü, derei uko thie ketsa kro chüta shie. Süla Nagamia thie u nuolhou bu kra shierlie morosuo bate. U ramia zorei Kepenuopfü thejau se di nuolhou kra shierlie morosuo bate. Thie Nagamia nuolhou peteu zorei India nu vo di metropolitan citiesko nu mia nuolhou ze kemedzüshü liro vo di puo kie puo nu zo shierei mia nuolhou, uko Nagamia nuolhou pete de 90 dekecü sikecü rei bate. Süla uko thie Nagamia Ukepenuopfü ki cha di, Kepenuopfü bu japie themia tsü di, themia kelhou kha pekrapie uko tsüshü khekecü uko sü se di Ukepenuopfü ki cha khe. Uko Tsaliko 127, se hauha rükra kesashü rei vi ba. Hanu ha Kepenuopfü die thupie ketuo. Hare, u nuonuo sü Jihova mhaphruo zo. Nuopfü siu sü zakhra puo zo, di thushü. Kepenuopfü die hau kiderei ketho zo shi. No n thuo themia kelhou, mehou mengu mehou mezhie zhü zorei Kepenuopfü thuo nuopfü siu khrüshü kemo sie, no n thuo mhapuorei chükelie jü. U nuonuo ngukelie sü Kepenuopfü Jihova thuo phruopie uko tsükeshü kerheiroko zo. Süko sü puo mare thor zo. Pethakeshüu 11:5 nu hakemhie di thupie tuo. No teikhrie kevo cha siyakemo tuoi morei, nuo mezhie pfü kebapfü va nu kimhie di nhicuyo ruko rüchülie sikecü siyakemo tuoi no Kepenuopfü mha pete chükeshüu mhathoko si ketsokelie jü. Kerheiro puo khakeshü, nuo puo pie uko tsükeshü, hakoha Ukepenuopfü Jihova thuo phruo mu za pie uko tsükeshü zo. Kepenuopfü thuo nuopfü siu khrüshü di, süu pethe pelhou pie uko tsükeshü zo. La Ukepenuopfü u nuonuo pie u tsükeshü, hauha theja hauha u ngo thorkecü theja puo zo. Uko süu le pezashü khe. Uko tsiedo Ketholeshü Keweu nu phrükeshüpfü Samuel kerieu nu khusokhu 1 nunu 28 tsü nu tsü thedze yopuo phrüshü mu tsü nunu kezhütho nunu uko thedze hayo ha kepu kesa la sashünyü. Thiedzü Elkana cü mia puo Efraim kijüthou rüna nu Ramathaim nu lhou. Puo kimia kenei nyi miapfü puo za Hana mu kekreipfü za liro Penina. Penina puo nuo nyi derei Hana puo nuo jü. Elkanae puo kimia Hanapfü khriekuo derei puo nuo kejü la, Penina we Hana pese phiya. Süla Hana bu puo nou suo si tuoya si. Hateiki themiako teicie kepra kho di Silo nunu Jihova rüsuokiu nunu rüsuo mhathoko chüshüya mu sükemhie di Elkana rei puo kikru ze di teicie kepra kho di Silo nunu Kepenuopfü rüsuoya. Va puo haikecü teipuo nu Hanae kho di Jihova rüsuokiu nunu kra derei puo pfhe phra mo di kecha chü ba. Hanae Jihova ki cha di, Hei kediko Jihova, no n kituopfü mezhie rükrashü, mu mehoshü tsiu n kituopfü rükra mota mo di, sidi thepfunuomia puo a tsüshü liro, a puo bu puo kerhei chie, puo se ketso Nazirmia chü di pie Jihova tsü lashütuo. Kepenuopfü liethomia puo chü di kechachie pie n tsü lashütuo. No nuo puo pie a tsüshü liro, a süu khapie n tsü lashütuo di kecha chü ba. Hanae puotei kecha, puo tie mele di Jihova ki cha ba zo derei Elie ziepfo we puo se zukrie meze bata nhie di puo bu puo zu khalie nu sü, sitse Hanae puo die kela di puo zukrie meze di ba mo derei puoe thenu suotuoyakezhapfü puo di Eli ki pushü, süla Eli rei japie Hana tsü lashü sidi Jihova bu puo kechau chüpie puo tsünu di japie Hana tsü lashü. Hasieki Hanae puo nuo thepfunuomia yopuo ngulie di puo za thopie Samuel chülie. Hanae teicie kenie puo nuo thekeba di puo kho kewa sie, puo ze kho di Jihova kiu nu Eli ziepfo dzie nu shüwata. Hanae Eli ziepfo ki pu di, Thiedzü, miapfü puo mhodzü kinu Jihova ki chakethapfü a lie isü. Sidi Hanae Eli ki pu di, A, nuo hayo ha la a chashü ru Jihovae a kecha chüshüte. Süla a rei cie puo khapie Jihova tsüshü shie, puo rheichie la puo khapie Jihova tsüwate ho, sidi sükinu puo khapie Jihova tsüwa. Nuo hayo phichü shierlie di Israelmia seyieu nu ziepfo kezhathou chülie. Puotei kinu Kepenuopfü Jihovae puo bu Israelmia peteu zievo chü mu sidi Israelmiakoe uko kedi puo cha si tuoketa la Samuel kechüshü mu sidi Samuel bu vo di tier pie Saul kenheshü mu sidi Saul bu Israelmia kedi chülie kerietho chü. Derei Saul kedi haue Kepenuopfü Jihova nei kemo chüwata, süla Kepenuopfü Jihova bu puo khawa di khunhie puo chü terhü nunu ngumvümia bu Saul mu puo nuonuoko terhü nunu uko geiwa. Hau sie tsatie Kepenuopfü Jihovae David kedalalie mu sidi David bu kedi chü. Kepenuopfü Jihovae Samuel ketseshü, zievo ketseshü di puo bu tier se vo di David kenheshü di puo bu kedi chü lalie. Uko thedze hau geinu mha huo leshü khe. Hanapfüe nuodzüpfü puo zo. Derei Kepenuopfü ki chakelie geinu puo bu puo nuoyo puo neilie. Jisu rei die puo pushükecü, nieko chacie, siro khapie nieko tsüshütuo isü. Hanae Kepenuopfü ki chashü di ngulie. Kepenuopfü la we mhapuorei bakemo nunu zorei chashü ro khashüya. Hana nuodzüpfü geinu zorei, Kepenuopfüe thepfunuomia yopuo pelhou lashü di puo bu sier Israelmia donu zievo kezhathou chülie. Kerheiroe Kepenuopfü Jihova mhaphruo ketho tuo zo. Süue Jihova kinu vor mu puo mare thor zo. Jihova thuo khashüya morei Jihova thuo khareiwaya. Hanae Jihova ki chashü ru Jihovae khapie puo tsüshü. Süla Hana rei, Jihova thuo puo nuo süyo khakeshü la süyo thekelapie Kepenuopfü Jihova tsülawa. Kepenuopfü khapie puo tsükeshüyo rüguo lapie Kepenuopfü tshe mu puo rhu lashü. Thedze hau kidepuorei zivi mu u nei di mu. Uko rei thie, Hanapfü tuoi di uko nuonuo hako, Kepenuopfü thie pie uko tsükeshü uko nuonuo hako rüguo lapie, Kepenuopfü Jihova thezie lashü khe. Uko rei thie uko nuonuo hako la chala khe, sidi uko chathapie, Kepenuopfü nune chau nu, theja kepfü chau nu, uko nuonuoko bu sünu volie khe. Mhakesimia die puo, kekramia die nu hai di thupie tuo. Children are the hands by which we take hold of heaven. Nhicunuomia yopuo geinu kijü nu kelhou mu teigei kelhou tesü kema shüyakecü rhiu pushü. Jisu rei pushükecü, nieko nhicunuomia tuolie kemo sie teigei kedi nu lekelie jü zo. Mathi 18:3 nu sidi pushü. Kepenuopfü kerheiro khakeshü nhicuyo kelhoue mesa, vitsi, thenu mesa, rünuo mu mene, kephouma sikemo kelhou, süue teigei kephouma kejü kelhou ze kemedzüshü. Süla kehoupuorei teigei kedi nu lelieketuo we nhicunuomia yopuo tuoi di puo nou mesa, puo chü kerünuokelie, puo nou vi mu mene morosuokecü pu ba. Nhicunuoyo, nuoranuoyo, hayoe teigei kelhou rhiu chüpfü di kijü nu vor we, uko ki vor we. Tsali 127:3 nu hakemhie di thupie tuo. Hare, u nuonuo sü Jihova mhaphruo zo. Nuopfü siu sü zakhra puo zo. Kerheiro puo pie u tsükeshü sü Kepenuopfü mhaphruo ketho tuo zo. Süue u thuo khrükelie morei rhakelie pfü mo zo. Süla Kepenuopfü kerheiro khapie uko tsükeshü we sü le pezha mu sü rhu sekecü mese. U nuonuo pie u tsükeshü kidepuorei puo mare shi. Hau we Kepenuopfü thuo khapie uko tsükeshü. It's the gift of God. Kepenuopfü mhodzü nue themia kerheiro puo zo shierei puo mare thorkecü uko Ketholeshü nu sisalie. Ketholeshü Kesau nu Jisue divi puo pu di, mia puo puo kuo tekuo 100 nyi, derei yopuo yo jüta. Kekrei 99ko khapie mhakipuo bawa di jüketayo pfhü. Ngulie kemochie pfhü pfhütuo, vo di puo ngulie, süyo ngulie tse metha. Süyo sü puo nei se di pielie, pie puo bu ka gei shülie, mu sidi kinu vorta, mu sidi vor di puo siezanuoko ki a kuo jüketayo nguliete, uko peteko keze di u neiliecie di süsü pushü. Kepenuopfü mhodzü nu zokecü we kerheiro puo zo shierei, puo mare thorkecü, uko bu hau rükra kesashü nukecü, u nuonuo khapie uko tsükeshü, kerheiro puo puo kecü puo mare thorkecü, yopuorei pejüwa suokecü Kepenuopfü hauha uko ki pu ba we. Kijü nu kelhou ha, themia huo Kepenuopfü khrüprei mu die ze nu lhoulieya di huomia silie motaya, thakie puo. Adam mu Iv unie nuo kekra nyi di unie nuonuo rie nie, Abel mu Kain unie. Abel we sier di Kepenuopfü khriepfülie di Kain we silie mota süla puo siezeu ngu puo rota sidi puo siezeu dukhriwa. Kepenuopfü khrüprei kepele die ze chathashü nunu u nuonuo yielie rüguolie mota liro, themia kesuomia chütaya, keka cha nu votaya. La uko bu u nuonuoko pete rüguolie morokesuo, haha rei uko rüchü kesa lashüya we. Süla mia krünuo puoe puo nuo cha thapie Kepenuopfü khrüprei nu lhoukelie puoe puo mhatho kezhatho zo. Silie mota liro Kepenuopfü mia krünuoko, a rei mu no rei, mia puo mia puonuoko pejotatuokecü Ezekiel 33:6 nu pushü. Nuo thekelie mota, morei mia puo katatuo kezhü süsü no puo pethashülie mo, puo cha thashülie mo di puo bu kaketa sie, sü zie ma n geinu pietuo. La mia krünuoko bu u nuonuo hakoha mia puopuo kecü rüguolie morosuo, Kepenuopfü hau pie uko pese peleshü we. U nuonuo petha menuolie morokesuo. Mhakesimia die kekrei puo hakemhie di pu lashü. Children are like wet cement. Whatever falls on them makes its impressions. Nhicunuomia uko ki chü liro, balu cement pie ki nhüshüya. Cie ba tsü ki, mene ba tsü ki, mha kehoupuorei peteshü liro, puo rie süsü partaya. Khunuo rei sü mho gei vota liro puo phisie bataya. Themia rei sü gei vo liro puo phisie bataya. Süla nhicunuoyoe nu puo medzü keba teki kikemhie di no puo se sier shi, süe puo impression süsü kechachie puo kelhou nu tuotayakecü süsü pushü. Mhasi die 22:6 nu pushükecü nhicunuomia bu vokezhü chau pie puo pethashülie, sitse puo phichükelie ki puo sü therhietalie lho. Ketholeshü mia krünuoko bu u nuonuoko petha menuolie nu sü, u nuonuoko bu sier themia kevi ketho kemezhü chau nu volie nu sü, puo nhicu medzü nu puo pethakeshüu puoe sü therhietalie lho zo sü, puoe phichülie zorei süu nu tuolietuo isü. Mia krünuoko thie sü chüshüketuo sü uko zate we, uko mesete we. Psychologistmia mu Christianmia kepethamia, nhicunuomia kepetha uko mhakro puo pukeshü mha huo pie kezashünyü. No medzü kemo kekhrieu pie n nuo khrieshüliecie. Sitse puo phichü sierlie ro, puo kelhou nu, puo krü khrielietuo, mia khrie rei lietuo. Kenieu, no n nuo ze kepenuo di lhoulie, puo phichü sierlie zorei n penuo tuolietuo. Seu, n nei shi di n nuo ze rüzhüko morei n tei pie uko ze kepekroshülie, u kenei tei pe bashülie. Phichülie zorei n nuoe n ze kepenuo di kenou si tuolietuo. Puo chükethepfushülie, phichü sier tsü ki puo nou zalietuo. Pengou, n nuo mha kikemhie kecüko puo nu puo kevi ba shi, morei mha kikemhie kecüko puo nu puo tha chü shi süko sü menuo di puo ki shülie. Puo keviko, puo chülie kevi süko nu puo süko sü phichü shierlie ki, mha süko sünu sü chü pevi chü kehielietuo. Puo ze kecha chülie, puo kelhou nu kecha pele di lhoulietuo. Puo ze di mhachü dojülie, puo kelhou nu sürhei di mhachülietuo. Puo ze chazou rühoushülie, puo n ze kepenuo di mha kekra silietuo. Puo kelhou nu mhatho kiu chünyü ba si sü dze kepu mu puo chathashülie, puo sier mhatho kezha chülietuo. Puo mhachükeshü puo tsheshülie, puo chü kethepfushülie, puo kelhou nu mhachü pevikuolietuo. Kekhrie mhatho chüpie, kethachümia, samerümia, tsüshükecü mhathoko puo ze di chüshülie. Puo phichülie zorei, puo mia khrie mia ngumezhiekelie hauha se di lhoulietuo. Mu tsükemhie di mha kekra pushü. Derei a rei no rei thie mia krünuo kechü, uko mha hako puorei chüpie n nuonuo khruohilie mo, n nuonuo chü kethepfushülie moketa shie, puo sier di n mezie silieketuo, n khrie n khruohilieketuo, themia kevi chü di mha kezha chülieketuo, mha puorei, a rei no rei, u nuonuo ki merü morei vi. Mia krü kekra, puotei pete nu, puo kimia morei puo nupfu puo kikru gei kepfhü kekhro rübei chütaya. Puo tsa puo krie vi kemoko setaya, kelhouzho vi kemoko setaya, kegei kemekecü kra bata, kenei mu thenu kerü ba mota, u mhatho mhachüko nu puotou mota sidi puo kikru khruohilie mota meho kemecielie moketa shie kikru hauha, kijü hanu baluokecü nu shierei mizhie nu kelhou mhie votaliekevi kemichie ba thor zo. Themia kelhou dze meho vokecü kikru haikecü nunu lhoukesier nuonuoko u kethepfu jütaya, u nou tsütaya, mia le pesuotaya, mia ngu metsütaya, mia ngu rotaya, mia tha mu mia pejotaya, mha pepilie si motaya, mia ze kepekro nyü motaya, themia hakemhiemia sier mha kesuo chüpie thepie kemesi kere krapie puo kikru pie chüwaya. Kijü nu, haidi themia kesuothomiako kelhou dze meho vokecü, nhicunuomia kekhrie kejü kikru nunu sierkecüko pekratayakecü süsü, thie themia kelhou dze phrükezhamia süsü sidi pu. Nko thedze thelau. Americamia President 37-u hau liro Richard Nixon. Puoe va kenie Americamia President ketikecü nu le di kuolie. Kerieu liro teicie 1969 ki le di sie puo teicie 69 nu 72 ketso puo term kerieu selie. Va kenieu liro 73 mu 74 tsü chü peje ba di puo Watergate scandal hanunu puo resign ta. Richard Nixon themia Americamia President hauha liro puotei kinu Apollo 11ko khrü nu lelie shi July zha 20, 1969 cie. Puotei kinu Americamia Vietnam nu terhü chü vorkecü teicie 20, teicie chü terhü chü vorkecü hau khapie puo thela chüwa. April zha 30, 1975 cie hauha puo thela chüwa shi. Richard Nixon puo nou za di hateiki Cold War, Americamia mu Russia, China hakoha, uko terhü nyi hakoha kese di keti sekhota zhü, mu süsü uko la rei vi mo mu kijüu la rei kemichie bakecü la puo nou za di Chinamia mu Russiamia rei ze kerüchü. Derei si vor di puo teicie 1975 ha August zha 8 nhie Watergate scandal hanunu puo resign ta. Mu puo dze pushükecü puo kepenuothomia mia kenie Richard Nixon dze pushükecü puo speech writer-u liro Ray Price. Hauha liro Nixon se puo split personality. Nixon liro themia kekreikecü kenie ba le, puo liro kra mu puo tei. Mu Nixon themia kekrau liro puo mia khrie seya, mia ngumezhie seya, mia ketso sa nyüya, puo nou kekhrie nyi, puo mephruo mevuo mu puo zo rei vi. Derei Nixon keteu liro puo nuyie nyi, mia gei puo khe pu nyütaya, puo nupfhü nuyie hauha suothor. Cie mu cie puo nei motaya, sie mean spirit, puo nu tsü mere thor, mu hadi mia pete le pesuo, puo ze kepekro keba, puo ze kepenuotho bakecü süko shi, uko a le pesuo bata nhie, a dze kesuo pu bata nhie, themia pete a ngumvü bata nhie, mia puorei a kevi hauha u tsekecü süsü ba mota nhie kecü süsü puya. Mu süla Nixon, Richard Nixon hau liro puo split personality, puo liro kra mu puo teikecü süsü pushü. Mu sükemhie di puo teiki Henry Kissinger hau liro puo Secretary of State sü uko foreign external minister kemhie te. Hauha liro Nixon themia hauha kemecie semia puo, puoe no, puo Jewmia puo, Judamia puo, derei puo Germany nunu, Germanymia sier di Israelmia pechü penyü keta tei nu ta America nu vor di lhouta, mu sidi sier di kenuotsa sier di Americamia donu mha kesitho kemecietho, themia kemeyiethomia puo chülie. Hauha pushükecü Nixon hauha puo split personality, puo themia kekra puo mu themia keti puo chüketa hauha, puo nhicu teiki nu, puo nhicu teiki ta le. Mhanu Richard Nixon haue puo nhicu ki puo se shierkecü, mia puo puo khrie se di puo se shierkecü sie Richard Nixon we themia puo rhei krei sekecü, themia kevi se puo, themia puo nu dietho sekecü, themia mha kezha chülieketuo themia shikecü puo le di süsü pushü. Mu süla Richard Nixon hauha puo kikru meho vokecü, Richard Nixon liro uko puo nhicu nunu puoe nu, puo mhacha panyakecü hauha kra thor shi. Puo zo suotaya shi, krakuo thor shi, mu kra parta liro puo sere thor. Mu sidi puo pfo puo pfuo bu nu shierei, puo se shünyü, puo meho shünyü, puo pie shünyü, puo nei chü shünyü, di süko sü ngulie mo. Mu sünu puo kehoukipuorei, puo nu rüpe mhata, puo nu meyie mhata, kra mhata, sikecü sidi lhou sier. Mu puo krünuoko hauha, puo zo hauha u nei mo kecü süsü pushü. Di puo pfue nu Nixon, Richard Nixon hauha gei mekute, puo nei cha mo. Puo ze kerüchü zo shierei, kemezhü shü di puo rüchü mo shi. Puo kerhie kenga, puo kechükede, puo rüchü kemecie motaya shi. Süla puo pfu ze kepenuolie mo. Puo pfopfü puo khrie puo ngumezhie, derei puo siezemia kenie ni mu sünie sü liro, puotei pete nu suo thachü mezhie di vo di kechüki nu unie thekieya shi, di kenuotsa di hanie ha kenienie siata. Rheilie mo phreta. Mu süla puotei kecha puo pfo rei puo meholie mo di sü si tuota süla nu Richard Nixon-e puo pfo puo pfuo miapuorei puo rünyü moketa, puo sanyü moketa süsü la nu puo bu nu süsü, puo dzü zi se, puo dzü ku sekecü puo kelhou nu, mia khrie moketa, mia ngumezhie moketa, insecurity hauha puo ki kra seketa süsü pushü. Süla puo kethachü tei hakoha, puoe nu tension bata, anxiety bata, haita liro mha kesuo hakoha ta la par di, mia gei puo khe puta, mia gei puo nei mota, die kesuo puta, mia pele moketa süsü chüya shi. Süla Henry Kissinger we Richard Nixon president hau dze pu di, ai, puo kemezhiekecü tei hako nu ha, thiedzü puo nhicu teiki, mia puo khrielie moketa nhicuyo, tso sü rheila parta di, puo bu citalie. It was like seeing the unloved child come back to life. Sidi Nixon dze pushü. Mu süla Nixon we president chü ba tsü teiki mia le pesuothor, puo ministersko, puo congressmanko zie le pesuothor, mu süla mia puo dze kesuo pu ba nhie, puo le pesuo ba nhie sidi sie puo mia pengou ketseshü di uko bu office nu le di wire tapping, mia phone tapping hauha chü. Mu sidi mia phone hakoha pete tapping chü di, Mia kedipuo kepu ba shi, kedipuo puo dze pu ba shi, mia kedipuo kerüchü ba shi, süko sü pete pfhüta. Mu hauha liro, kekramia sünu India nu shierei, phone tapping hau sü very serious crime. Mu sikecü mhatho puo chü, mu sidi mia bu sünu puo telieta. Mu sidi puo nyi hauha kecü ci vo di, puo bu office nu ba salie kenjü di, puo bu ci di resign ta. Süla mia puo, Americamia president chü di sier di va kenie president chükeliemia puo zo shierei, puo nhicuki puo krü puo meho kemecilie mota, puo khrilie mota, puo selie mota, phichülie zo shierei, puo kekhrie kejü sü, mia ngupie puo nei mokecü, mia le pesuokecü sü kechachie puo kerhei nu tuota. Mu süe puo thachüta sünunu, puo president chükeba nunu hauha. Hau liro puo, the cause of his downfall liro hauha. Thekhadiu, Ukepenuopfü thie kerheiro puo ma keretho hako pie uko tsüshüte, tsiedo uko nuonuo mia 39 vor di Kepenuopfü theja lielie. Kidepuorei u nei shi, kidepuorei puo puo ma rei shi, kerheiro hako. Kepenuopfü uko khrie di uko le pevi di kerheiro hako pie uko peleshüte. Uko rei thie Hanapfü kepele tuo di uko nuonuo hako thekese sier di uko bu Kepenuopfü theja pfükelie kelhou lhoulie khe. Kepenuopfü bu lieliekeshü kelhou pie lhou phrelie khe. Uko nuonuo hako mia puo bu rei kataketuo chau nu vota moketuo la uko la chalie khe. Uko nuonuo hako bu sier di mia puo bu nu rei gay, lesbian, morei mha kemeriekecü chako nu vota moketuo la uko nuonuoko la chalie khe. Thie mia krünuo kechüko, uko tso rho di, uko rhie chü di, Satan, perhie petsu mo liro Satan we kehoukipuorei uko nuonuoko pekaketuo, uko se kecikecü, kemeriekecü kelhou zo hako se vor di uko keci thate we. La Kepenuopfü bu teisozha hau ze di, puo theja kesa pie uko kikru pete tsü, u ramia tsü, u seyieu tsü, sidi uko bu rei Kepenuopfü theja se di thie uko nuonuo hako ha rüguopie Kepenuopfü theja pfükelie, theja seyie shikecü puo chülie thenyü, süwe hie kecha we. Kepenuopfü bu japie peteko tsücie. Kepethau pezie, uko puotei hau nu pete keze mechü kecha chülie nyü. Die u khruohikelie, u chiekelieko se di Niepuu ze kerüchü. Sirdi hanu tha di nu, zapu tsali nu Niepuu die phrü di, uko takeshüko geinu Kepenuopfü sikelie süko se di nu, u khruohikelie süko se di Niepuu phi nu vor di, tsie pete keze mechü kecha chütuo mu süsiu nu, tse keze tsali puo chü la ituo we, keze kecha chü phrelietuo khe. Teigei keba hieko Puo, bavüdo hau la n pezie. Kerheiro pie hieko pelekeshü theja hakoha la kethezie pie n tsüya we. A Niepuu, hieko bu n dzie mhatho kezha ha pie hie theja chü di Niepuu, rüguo khie se shierkecü, petha se shierkecü, khruohi se shierkecü pie hieko zha hieko mese chüshü, hakoha la n pezie. A Niepuu, hieko mia krünuo kechü nu, mia dzüriemia kechü nu, mia pfutsanuo mia tsanuo kechü nu, hoki puo morei hoki puo chükezhü chülie si mo, kelalie mu sidi, hie nuonuo hie tsunuo khruohi kezhü de, chatha kezhü de chathalie mokecü teinyi te. A Niepuu, sikecü la thie hie seyie hie rüna n zhapu mhatho nu kezhü de lhoulie mo, hie kehou chü kezhü de chülie mokecü tei rei nyi we. A Niepuu, hieko hakoha leshü di hieko nou suo. Sikecü la Niepuu no ngumezhie di hieko khru lashücie di n ki chashie. Mhasi pie hieko chü penyishücie. A Niepuu ngumezhie di kevi kesorho pie hieko chü penyicie. N geinu kevor theja, teigei theja ha pie hieko chü penyi, mia krünuoko chü penyishü, sidi hieko bu hie nuonuoko hie siezemiako chatha, khruohi, pethakecü nu kelaliewa mo, no japie hiekecü theja se di uko khruohishü di Niepuu hieko bu, Niepuu n zhapu mhatho nu hie neilie, hie nou melie, kerelie mu sidi puo phou puo sie puo puo kecü, ketso kemia kecü, se shierkecü nu, n theja nu lhou shierlieketuo, no hieko khruohishücie di n ki chaya. Kekhrie Niepuu no japie hieko tsüshü. Hieko Niepuu n ki kevi kesora theja mengu, sidi no japie hieko tsü. Hieko Niepuu kishükinyi theja se morokesuo la n ki süsü mengu, no theja süko pie hieko tsü. Hieko hie tsü nuo vü si theja mengu, no süsü pie hieko tsü. N theja vor di hieko tso zo we. Derei Niepuu hieko n theja hakoha ngukelie ki, hoki puo keva vuotaya, hoki puo kela lie di, rüguo kezhü de rüguolie mo, no japie hiekecü theja süko, chakelieu sie Niepuu, se di n phi nu la vor mo kecü tei nyi de, a Niepuu no hieko khruohishü di, hieko bu n theja ha se di, n zhapu chülie, n theja ha rü se di Niepuu, no hieko pelekesako se di nu, n phi nu la vorlieketuo no hieko khruohishücie di, hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Tsie puotei pie tsali krütanie tsüshütuo, uko tsaliu kelikelie sie bata mo di nu, Niepuu kecha hauha phrüpie uko theka kecha chükelietuo we. Tsie puotei pie tsali krütanie tsüshüya. Thekha tsali khu 155, 155. Ngulie la ro pete keze sie thalie di kelie lalietuo. Jisu a kitsa a süsite, puo a ze bakecü la a nei phi, puo puo thuo a kelalieta zo, puo ruopfü nunu a penuolie. Jisu a viete, a rei puo vie, a Jisu tse thuo a kerichie. Jisu a viete, a rei puo vie, a Jisu tse thuo a kerichie. Puo die keyie lho, puo a neitho, teigei voketuo a dzü ki bate. Teigei dieliemia sügei nu ke, u kekhrie die se u ki puya. Jisu a viete, a rei puo vie, a Jisu tse thuo a kerichie. Jisu a viete, a rei puo vie, a Jisu tse thuo a kerichie. Puo die ze zo ro suota lho zo, Niepuu kinu a kenei ngulieya. Pfhe mu la ba ro puo vor zotuo, puo puo kevi kha a tsüdieya. Jisu a viete, a rei puo vie, a Jisu tse thuo a kerichie. Jisu a viete, a rei puo vie, a Jisu tse thuo a kerichie. Nieko pezie ba phela lervi. Uko Niepuu kecha pemo chülie kevimia chülie mu hanu meho morosuo ro tsalida, uko tsalida vo puo lha thela tho nu ba Niepuu kecha, keze di Niepuu kecha hau chülietuo khe. Teigei kebau hie Puo, mia bu n za kemesau ükecü pukelieu chüliecie, n kedi chü vorliecie, kijü ha rei pie teigei kemhie n neiu chüliecie, thie thie va kha hie tsücie, Siro hie kejoko vapie hie tsücie. Hie rei mia hie the pesuokeshüko vapie mia tsükewa tuoi. Siro hie khapie kedokecü nu shü hiecie. Sikecüu monyü kesuou dzie nunu hie kelaliecie. Tsiu kedi kechü, kekuo mu zapuzayie rei kechachie n vie zowe. Amen. Pezie, pa la lievi.